As a matter of fact, he wants the best for you. Hákikotor mazé íte tuáñr bálai saá de. Éndilla aró bout torika loi hoi faribá. In fact, he wants the best for you. Hákikotor mazé íte tuáñr bálai saá de. Aró torika loi hoi faribá. He really wants the best for you. Hákikotor mazé íte tuáñr bálai saá de. Éndilla añárar hotár mazé hoó de, hákikotor mazé íte tuáñr bálai saá de. Hákikotor mazé íte tuáñre modot goittó saá de. Hákikotor mazé íte tuáñlla hárami goittó saá de. Éndilla hákikot, hákikot hoiyóre ze hotágin hoói, híinore zodi añárattún Ingilícor mazé hoitó mone hoó de óile, aziyar spoken English structure uore estemal gorá foribó, no? Toi aziya aññí ze hotágin hoiyí, hákikotor mazé, hákikotor mazé, éndilla hotá híinore tinnúa structure loi hoi faijjum añára. Foila cúrur mazé óilde as a matter of fact plus sentence, otóba in fact plus sentence, otóba cúdu really, really yiánore estemal goríyore e hotábattára iínore de asé añára hoi faijjum. Zenne niki aññí video cúruttún tinnúa structure loi tinnúa example hoi félaiyi. Toi aññí de asé aró tinnúa example ore hoiyum. Foila cúrur structure loi estemal goríyore uggúa hoóir, as a matter of fact, she was ready to help me. Hákikotor mazé íba de asé añáre modot goríbolla ready accíl. Toi ibá estemal goijjí de añára ibár mazé as a matter of fact plus sentence ore estemal goijjí de. Toi hotá yíanore aró dhíla gorí hoi faijjum. In fact plus sentence loiyóre hoi faijjum. Zendilla niki, in fact, she was ready to help me. Hákikotor mazé híba añáre modot goríbolla toiyar accíl, mani ready accíl. Toi hotá yíanore añára aró dhíla gorí hoi faijjum. Hondilla buli hoilé cúdu really yíanore estemal goríyore. Zendilla niki, she was really ready to help me. Íba hákikotor mazé añáre modot goríbolla ready accíl. Toi báiyain ókkol, endilla de asé hákikotor mazé, hákikotor mazé endilla hotábattára hoói de híinore añára tin dhíla, tinnúa structure loi ekkán hotáre ki gorí faijjum, añára hoi faijjum no. Buzí faijjó buli acá gorír, video gán húdde zeno share goríba, areggúa báiye fafán. Assalamu alaikum.